Dia apa ya? Bikin kalam. Kali saya pergi dekat yang kami panggil lagu. Ini bukan. Sekarang saya tunjukkan cara meraut. Ratakan dia sedikit. Tes. Jadi bila tidak patah setakat yang saya hadkan itu, benda itu boleh pakai dan tidak banyak kita membazir bawa sepemeluk, tapi yang boleh dipakai hanya 2-3 batang saja. Jadi tidak kita sia-sia. Ya. Yata. Ada satu lagi buat tes dia punya kekerasannya. Digit. Simaruna. Kalau nyaman dimakan teruslah makan dulu. Dia apa ya? Bikin kalam. Rasanya kalau siapa-siapa yang banyak tuh karena yang mau tarik ambil sekarang dan kita boleh buat praktikal orang membikin. Siapa mau pisau ambil. Siapa mau pinjam parang ada sini. Belajar kamu mengambil. Kalau mau. Nanti kalau terjumpa di jalan boleh kamu ambil sendiri. Ya, ini daun dia ingat daunnya. Lagu. Hah? Lagu. Lagu. Yang itu tidak boleh, itu tidak keras itu. Pernah saya Tidak keras itu. Saleh dulu. Banyak tegan. Oh banyak. Berhabis Saya dia punya kawan. Dia kata saya kenal itu. Nanti saya tolong ambil, dia bilang. Sebab sekali order sampai 100 batang. Jadi mungkin dia mau perlu duit. Jadi saya suruh dia ambil sajalah. Kali dia ambil, tengok di kereta dia sudah begini ikatan dia. Kalau saya tengok kenapa pelik betul nih. Kali saya pergi dekat yang kami panggil lagu. Ini bukan. Pakai sultan dia bilang keluar. Mau tidak mau saya juga kena turun pada. Kalau mau tarik. Ada itu. Tarik. Kuat sedikit. Mau digambar lo. Kuat. Ada yang Tarik Munwar. Tarik saja. Kuat. Ya lah tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi kita sambung kita punya perkongsian makanan dengan Pandan. Tadi kita mengambil dan sekarang kita kongsi tentang cara rautannya pula. Jadi sebelum kita mula, ada satu perkara yang saya mau sentuh di sini. Kadang-kadang orang kata saya jual benda ini 3 ringgit pasaran di sini. Jadi kata apa ini ibu boleh dapat tepi jalan pun kata 3 ringgit. Oke, sebenarnya proses dia pertama mengambil, yang kedua mengeringkan, batu yang ketiga yang ramai tidak tahu andam. Jadi ada mempunyai karat kan. Sebenarnya ada satu proses lagi, kita memotong itu pun satu. Dia memotong kalau guna pisau bolehlah begini, hanya beginilah. Tapi sebenarnya kita guna gergaji yang halus makanya, yang gergaji pipe yang kecil itu kan, itu pun kadang-kadang pecah. Itu pun satu masalah juga. Kadang-kadang orang kata senang. Coba buat batu satu lagi, proses dia lepas dia kering, rendam dengan air garam. Tapi kalau saya dekat laut, apalagi mau bancu garam, pergi celup terus di laut. Untuk apa? Untuk awet dia. Jadi selepas direndam dengan air garam, keringkan dia antara hawa cuaca biasa. Lepas itu masukkan dalam oven. Selepas itu barulah dia boleh pakai. Sekarang saya tunjukkan cara meraut. Potong kalam ini ikut mau seorang lah. Ada yang suka panjang macam dan ada yang suka pendek macam gini. Itu terpulang lah. Jadi kalau saya lebih kurang sejengkal lah. Itulah saya punya sukatan. Bayangkan saya memotong ini dengan hati-hati. Beratus kalam, berapa lama yang diperlukan untuk masa untuk menjadikan dia sebatang kalam. Sedangkan memotong ini pun sudah mengambil masa. Sekarang meraut dia. Kalau standar dia 1 inci. Kalau saya 6 garisan jari saya itu. Oke. Selepas hilang warna putih dia,
sebelah lagi, ratakan dia sedikit. Lepas tu sekarang kecondongan dia pula kita tengok. Sirok. Kecondongan ini subjektif Pak. Setiap penulis dia tidak sama kecondongan. Jadi sebab itu kita kena belajar sendiri. Cuma saya bagi tahu di sini standard dia 1/3 daripada saiz kalam. Okey, sekarang saya potong. Bismillahirrahmanirrahim. Dia akan menjadi macam ni. Okey. Macam begini sudah siap. Kadang kita pakai begini kan, dia punya pandai menyangkut di kertas. Bila kita menuliskan, terutama kalau tarik begini tidak masalah. Tapi bila surung begini, pandai menyangkut. Sebab kasar. Lagi satu, aliran ink dia tidak berapa cantik lah. Jadi oleh kerana itu, cari solusi dia guna ini. Kertas pasir 1.000. Ini pun ada kaitan dengan cara mengasah kalam. Kita letak dulu begini, rata, tekan sedikit, tarik. Sekarang ni belakangnya lagi, letak cara yang sama macam ni. Sudah dia nipis sedikit, okey, baru kita letakkan dia rata. Tarik macam ni. Okey, tidak perlu jauh, tidak perlu banyak. Agak-agak sudah dalam seinci kita tarik, semua permukaannya kita nampak rata di sini, sudah boleh pakai. Okey, ada cara mengasah kalam. Kadang-kadang orang buat macam ni. Dia letak macam ni, dia tarik. Itu masalah. Pasal kita tidak tahu mata dia sudah menyentuh semua atau tidak. Sebab dia hanya garisan. Tapi bila kita tarik, dia macam kita menggores, menulis huruf, kita nampak permukaan dia itu semua menyentuh. Jadi maksudnya rata lah dia. Okey, ini kita buat yang kering tadi kan. Bagi yang hidup, dia masih basah. Bagi saya tidak akan proses yang ini. Sebab dia akan berubah, saiz dia berubah, dia akan mengecut lagi nih. Tanda dia sudah kering, sekarang ini berat. Tanda dia kering, dia hilang 2/3 beratnya nih. Jadi bila ringan itu keringlah dia. Itu contoh dia kering. Okey, rasanya selesai sudah bab kalam. Ada soalan bab handam? Kalau saya selepas saya siap, baru saya celup dalam air garam dan keringkan, barulah masuk dalam oven. Kenapa saya buat begitu? Keras. Memang keras. Itulah tujuannya dikasih panas itu, dia kasih keras. Air garam ngawet, pemanasan suhu tinggi, kekerasan. Pemotongan bos dalam masa sebelum kering kah dipotong ataupun sudah kering? Okey, satu lagi saya mau penting tentang kalam handam ini. Dia waktu dia hidup kita ambil, kita tidak boleh simpan dia macam ni. Macam yang sekarang ini. Kenapa kita tidak boleh simpan? Benda ni dia mengandungi air. Bila kita keringkan begini, itu air macam ada lekuk-lekuk begini kan. Kalau kita sampai gini, itu air akan berkumpul di sini dan dia akan jadi buruk. Dia jadi reput. Dia reput. Jadi macam mana masih mau simpan? Kasih sandar dia sedikit begini. Jadi kalau cair itu bila dia mau keringkan dia, air dia keluar di sini. Okey, lagi satu yang benda ni dia boleh lurus lagi sebenarnya benar-benar. Cara saya meluruskan, saya ikat dalam satu kumpulan, dia luruskan dia. Masanya basah dah. Ikat macam ikat apa ini? Jadi ikat orang lah. Macam ikat jenazah. Ikat kayak api dulu gitu. Okey, apa lagi ya? Itu lagi yang dia punya alur itu yang takut nanti ada kawan-kawan yang salah tore, salah dia punya tapak mata dia. Okey, yang saya raut tadi itu saya sentuh tentang terbalik ke mana? Di mana mau potong. Okey. Setiap handam tidak akan ada yang tiada parit ini, kecuali di pangkal betul-betul di dekat akar sudah dengan di dekat cabang. Itu sih yang tiada. Kalau yang lain ada memang rata ini. Memang ada parit. Memang Allah Taala sudah ciptakan benda ini memang begini. Kalau tengok betul-betul dia punya bentuk permukaan ini rata dan dia ada parit, dan itulah sebenarnya yang akan jadi mata dia, bukan potong mana-mana. Okey, bagian ini handam. Selain daripada itu sebenarnya kita boleh guna macam-macam. Apa sahaja sebenarnya termasuk kayu. Kayu pun boleh buat kalam. Tapi syarat dia satu, kayu itu jenis yang keras. Dan termasuk juga bambu. Bambu pun hendaklah pilih yang keras. Kalau kita mau kasih keras dia pun proses yang sama juga. Okey, yang paling rare ini. Wah, ini paling besar. Dia boleh tukar-tukar mata.
ini adalah bentuk-bentuk yang saya bikin. Mungkin kita boleh buat lagi bentuk Maintenance sa bahan, no?